Musiasa Mike Makari nandamenetie mutongeria wa baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru, Evans Maira Karia, uria nawe MCA wa wandi ya Mitungu, nontu bwa kwithira nindi akiringa kibara na kwithira kinya akithamaira kambini ya ngavana Kawira Mwangaza. Makari nandethirite agita na mbere na kuwa na kona yaka kioto kieku kia nchambe mitandao sniper akiumba kurema kwoneka nontu ndeto ni kumira ati mantu yethirite agikumirawa ni thirikari. Makari nandethirite agita na mbere na kuria baria bonthe nindi bauchwana na kioto kia mututigi sniper wika wakili uria ukethira nindi akirungamaira nja ya mututigi. Imbithirite nini ngwa nkithuranaira rono ruu. Mutheteri wa kioto kia mwingi Mike Makarina augite ati kona mututigi sniper akigwatira kioto, akiuga thirikari itina biri ya utethia ukinyaniria untu buu kinya kumania na ugambi bwa koti ili. Ki case ya sniper miailitie na inchunguzite na twina njira cia kwona uti no case ira thirikari yubutethia. Thirikari kiubuthilunkia na thirikari ya Kenya Kwanza, aria ikite Amiru, ikite Amiru buria batitethuka. Ikio utuma wona koti imwe e Makandara eriwa antu bawe ntuku 21, ingi ikauga antu bawe ntuku 2, nontu system buria ikuruta ngui itikuruta ngui bwega. Makarina na kwithira agita na mbere na kuromba baria nindi baina wendi bubwea kuritaniria uchangira nja ya sniper kenda yumba gukira na muno muno yumba kwithira ikiwataira wakiri wa umithetera. Ndiromba ana betu bakaruti ba mantili, MP betu, antu baria bonthe bena nkoro enje kuririra maisha ya mwana ora. Mwana ora narie mochari. Nikio nkibaromba, mwiri juria jurie mochari, nontu baria bayuraire, iboraire mwiri nabo baina freedom. Bena freedom ya kuthiulunka. Mwiri juria jurie mochari itwoye mbicha. Muntu wenthe wina wendi bubwea achangire njera, njera ithire ina wakili. Na kwongela na kwa antu baria kinya bekiri mpine, ni achore bakwe ba ngavana Kawira Mwangaza, urethirite akiuga we wengwa na bauriritie mawakiri ba iguru muno. Riria ndirobwira ngavana antu baria bawatirwe kwa wewe, abekirite mawakili baria banene ndene Kenya. No koria ngavana nu oraire sniper na sniper i mwana ya wawe, atikwariria yau ya sniper. Lakini nakwariria baria bawati. Ringi, nakuo baria bekiri mpine ti bonthe baina meeyia, na uria kinya abatire kwithira awati kumania na ikuki, atirethira agikairwa mpine. Na inya ana baria bawati tiga tukua ibonthe iboranite. Kwi ana bawati inya batina makosa. Nende untu kwi cover up ewe bwithagua, ibo untu kwona ana bawati utheri, baikwa ndene. Tutigua ana barie ndene. Kinya nkaya kuumba Amiru. Kabauga inya ana baria bawati balikue. Nontu uria mwene makosa atikugwatwa. Mwene makosa airie butichona. Na kiri siasa cia kaunti ya Meru, nethirite akioneka kumeneria bukatha mutongeria wa baria baingi ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, nwe Evans Mawira Karia, akiuga kinya na wikumirie MCAs bangi, nontu kinya nathamirite kambine ya ngavana Kawira. Ndaigirwa aitisha MCA baba bangi. Abera i kiama kietu ikio kiumba umuruta we leader. No withire wi leader o majority kibubu. Aikakia motion bagare okulukia, i kiama ege okulukia. Makarina augite ti kiama kimwikite itine kiu, indi ni mbecha iria ethirite akirita na kunenkera atongeria ba iguru ba kiama kiu. Menya wa atisha bangi, ebera i kiama kimwikite. Kiama gitiwikite i mbia iria uranenkerwe. Icio uraikirie Malala. Malala uti we uti mwichi. Malala gakugurwa Mount Kenya, akaurwa wapi antu abo mwinga. Rina nongelete na kuua kaita kati kuraya, ara nende Evans akethira akiuya kumania kinya na murungamo yo kisiasene. Lakini mbire Mawira, iita ria kwaruka rithaira riri riu. Uketia bangi bai thinene, we waciendia wabatia. Kiama giti utethia, kiria kiri utethia ni ukire MCA bangi, uni ndeta kwa Kawira nontu ndeta uburetera ki na ki, lakini woina nuki Mawira. Makarina netite na mbere na kuria MCAs bara bai rungu rwa Mawira, utiira nindi bati umwata mbaru kirwaria ruonthe rurombikia kwithira agikakia ndene ya mbunge iu. Ndenda kwira MCA, na ikwa i kiama, nabwi, mission iria yonthe, mantu yaria yonthe akareta motion inya yukari, waeta yo bukulukia, aikulukirie inyawe.